Сақ технология және бизнес университеті. Саламатсыздар ма? Технология және стандарттау кафедрасы. Тамақ өндірісіндегі микробиологиялық санитария және гигиена пәні. Лектор Агиделова Мереке Туяковна. Бүгінгі дәрістеріңіздің тақырыбы тамақ өнімдерінің санитарлық гигиеналық сараптамасы. Жоспар тамақ өнімдерін санитарлық қорғау мен сараптама. Екінші гигиеналық сараптаманы ұйымдастыру және оны өткізу. Үшінші импорт бойынша әкелінетін тамақ өнімдерінің және тамақ шикізатының гигиеналық сараптамасын өткізу тәртібі. Әдебиеттер. Мына жерде көрсетілген әрбір слайдта үш секцияның үш сұрақ болып қарастырылған.